Que l'horizon s'ouvre au printemps de ton cœur, qu'aucun nuage assombrisse ton regard, que les roses du bonheur pleuvent sans arrêt, que le soleil du réconfort se lève au-dessus de ton jardin intérieur, afin que la tendresse s'épanouisse en toute saison, et cela, chaque année de ta vie.
Sortant de l'eau, ton regard s'est posé sur moi, avec une telle compassion, que j'ai eu l'impression que je devais être dans un triste état. La nuit. J'ai quitté mes draps satinés par des nuits d'amour que je voulais interminables. Je me suis confrontée à ton corps viril. J'ai le corps endoloré par mon insatiabilité sensorielle. Tu dors comme un loir, et j'ai les cheveux en bataille. J'étouffe, je vais prendre l'air. Sur la plage de dunes herbeuses, à quelques pas de ma maison, je danse nu, le nez au vent. Une étoile apparaît, juste après l'entrée en scène de la lune sans son ami. Comment déjà? Ah, oui, Pierrot. C'est cela, Pierrot. Sur la plage, les quelques rares baigneurs sont partis laissant leurs empreintes de pied au passage. L'endroit n'est pas désert, je crois distinguer quatre minuscules silhouettes,
à l'apparence contemplative, devant le spectacle nocturne de Dame Nature. Je me suis trompé. Il y a une cinquième personne au bord de la mer. Il y a toi. Tes cheveux dans le vent, les pieds nus dans l'eau plutôt fraîche en ce mois de septembre. Avec retenue, tes pensées, au soir venu, cinglent vers l'horizon. Les mots de la terre parviennent à tes oreilles. Surprise.